Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé noya góledde endilla kessú Rohingya ar kessú Malaysiar, Borma decitta oinno koum dake dake hoyek dak dóijje dé Kelantanor hókumotor torfóttu, fulicor torfóttu, dhoilla borilla departmentor torfóttu. Onoráre añí e video mazé barí barí gorí ore zanaiyum, hokkán hóbor asé bái enol. Faille video gín fúniba, táke ki soledde no soledde in onoráttu hóbor táke fán. Toi iborot hásil gorí faro fán, nizoré adde nizor family member ore basai faro fán. Aijja tarík óilde 13 tarík August 2025, aijja din óilde buidbar. Toi foila cúruttu foto dekódde ziyán niki onorá asé hóbor yián óilde Malaysiar Kelantanor zibá niki PGA asé, yáto battalion force zin asé, ítarar torfóttu publish goijjé dé endilla hóbor aijja. Toi eçé hóboror mazé leikké dé endilla zibá niki Malaysiar Kelantanor PGA Lappán yáto battalion Lappán zibá asé, 8 nomboror battalion area buijjó né, ítarar torfóttu tinnúa Bormar decitta gair kanuni manúic giraftar goijjé. Toi ítararé dóijje dé hoçé hoddún hoilé ziyán niki Kampung Kelar Pasir Mas hoiyóre asé Kelantanor mazé soledde Augustor 11 taríkor din. Buijjó né, goto foóru dóijje dé ítararé hóbor nelaiyé dé aijja. Eçé zin niki tinzon manúic dóijje dé asé, ítara óilde asól Bormar decitta, ítarattú document nái dé yíanolla bóliyóre ítararé dóijje gair kanuni Malaysiar mazé góille dé document sára. Ítara bekkúnoré dóri baade ziyán niki IPD Pasir Mas asé, yáni Pasir Masor ziyán niki IPD fulic station asé, balai fulic asé, yíanor mazé foóñsai diyé. Toi ehón hotá óilde ein Bormar decitta óile ein Rohingya buzí faijjó né bái, en óile añí hoi fari dé hotá hon koum dé. Eçé hóboror mazé bani Bormar decitta leikké dé kiyólla, toi onorá thani loi baade eri buzí faijjó né, toi lekin in Rohingya sóiyi añí hoi fari. Yar baade arekkán hóbor onorá fotor mazé dekódde, in ódode Rohingya maiyafuain buijjó né, dalalor receive goróttu dóijje dé. Toi eçé hóborot ki leikké yían onoráre añí hoi. Ódode PGA Lappán Malaysia decór zibá niki 8 nomboror battalion force asé, ítarar torfóttu endilla operation solaiyóre zin niki dalal ókkolor endilla gór area buzí faijjó né, ekkán gór ziyán niki Lorong Sekolah Kebangsaan Kampung Che Latif hoiyóre asé ziyán Kota Barur mazé buijjó né, soledde Augustor 12 taríkor din yáni goto haliya mani rait zibá guzori giyói dé asé, íbar mazé 12 baze 30 minitor mazé operation solaiyóre dóijje dé, fañszon dóijje, fañszonor mazé tinnúa morotfua, duwá maiyafua, añárar decitta buijjó né. Toi iín ódode Rohingya maiyafuain zin niki asé dé asé, morotfuain zin niki asé, ki hoi no fari. Toi hér zeén ók, morotfuain tinzon, maiyafuain duizon, ítara bekkún Bormar decitta ódode, añár malumat motabek maiyafuain duizon Rohingya de yían añí zani faijjí. Yar baade ítararé document check gorí baade hókumotor torfóttu endilla fulicor torfóttu honó kisimor document no fade tolla bóliyóre ítararé dóri baade ziyán niki Kota Barur IPD r balai fulic asé, e Kota Barur IPD mazé loi giyé goi. Yar baade aró sáte sáte ítararé gair kanuni document sára Malaysiar mazé gólai dé, yáni dalal hísafe eriya uggúa maiyafuaré yó dóijje. Buijjó né, maiyafua íba ódode añárar Bormar decitta dalal hísafe. Yar baade endilla arekkán hóbor ódode, yían ódode Malaysiar Kelantanor zibá niki PGA Lappán asé, yáto 8 nomboror battalion force ókkol border guard fulic eri asé Borma hoitó sailé. Ítarar torfóttu endilla soledde Augustor 11 taríkor din raitor 10 bazedde tunor mazé 8 hañsé hañsé añárar Bormar decitta manúic dóijje, zinor mazé fañssúa morotfua, tinnúa maiyafua, sirif ítararé ín dóijje no, ín baade endilla 250 gram hañsé hañsé endilla zin niki ganja asé, uá ganja, ín adde aró dhoilla borilla, mani gazar mazar giya loiyóre ítararé dóijje hoiyóre leikké, ínoré hoilla gorí diyé dé hoddé hoilé, endilla raitor 10 bazedde tunor mazé Kelantan adde Thailandor ziyán niki border elaka, mani ziyán niki ekkán sungai asé, cóñço mikká hál asé, Thailandor húlto Malaysiar kúle fara de. Ziyán niki Pangkalan Kuburor mazé ziyán niki Pohontar hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé endilla border fulicor torfóttu thár faiyóre zaga yíanor mazé giyé dé thaimor mazé uggúa suspect Malaysiar húltu ekkán cóñço buçok goríyóre Thailandor kúle faraiyé goi. Yar baade yíanor mazé ekkán hala gari lukaiyóre accíl. Buijjó né, onorá ziyán niki eçé manúic dekódde ítarar fisóttu ziyán niki gari asé yían eriya. Toi yíanor mazé zaiyóre sek goijjé dé eçé mocin luwat faiyé. Toi gari yíanor ziyán niki bonnet asé dé asé, bonnetor mazé zaiyóre ítara sek goijjé ar endilla mani 250 gram hañsé hañsé endilla zin niki ganja tanja asé dé uá, ínor bunda ókkol endilla luwat faiyé. Yar baade dhoilla borilla aró uainiyan kessú seng goijjé dé asé, total manúic ancto zon dóijje dé ín baade 1,53,000 tiar hañsé hañsé sai saman gaza maza ikká ikká loiyóre ítararé dóijje hoiyóre leikké. Yar baade te eçé ziín niki manúic dóijje dé asé, íinor mazé endilla aró tinnúa suspect morotfuain, ze tará endilla gaza há de yían pozitif luwat faiyé. Buijjó né? Ziín niki gaza, ganja hoiyóre asé de asé íin eriya. Yar baade ítara bekkúnoré dóri baade mocin có, gari yían có, ítarattú ziín niki gaza maza sai saman faiyé de asé total 1,53,000 tiañr íin bekkún có ítararé endilla, ziyán niki IPD Tumpat asé de asé, Tumpator ziyán niki bálai fulic asé, yíanor mazé foóñsai diya giyé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Eçé ziín niki manúic dóijje de asé abbar, añctho zon íin bekkún añárar Bormar decítte en hoiyé, lekin ítararé sek gorí baade gaza maza faiyé de íinoré sáte sáte mobail faiyé, ítarattú 500 pasport faiyé, ziín morotfuain asé, maiyafuain dui zon ziín niki asé de asé, ítarattú UNHCR or kard faiyé. Ya Bormattú Malaysiat gólibar somot ze UNHCR or kard loiyóre keéngorí aiccé nizoré nize buzó. Yar baade aró sairgúa maiyafuaindór fothó diyóm, yían goto haliya Ogostor 12 tarikór din raitor 1 baze endilla ekkán gór sek goijjé. Kelantanor Kotobaror mazé ziyán niki Kedai Bulu hoiyóre fara asé de asé, yíanor mazé ekkán góroré sek gorí baade sairgúa añárar Bormar decítta maiyafuain dóijje. Toi ítarattú dokument nái de, mani sóiyi dokument nái de, Malaysiar mazé gair kanuni góille de, viza, permit, cób tób lage de ziín asé, íin sára góille de yíanolla bóli. Ítararé ódode border cross case loiyóre maiyafuain sair zon íin bekkúnoré dóijje de en hoiyóre leikké. Yían mamala óilde goto haliya zibá niki 12 tarikór rait guzori giyé de asé, e raitor 1 baze mani dalal ókkolor risib góror mazé raikké de óbode eriya, buijjó né? Toi eçé dóijje de. Te hás gorí óre Kelantanor mazé ziín niki dalal ókkol asó de asó, úñciyar, hálot bicí gorom ódde dehá zar. Yar baade endilla arekkán sáte sáte hóbor asé, iín Mog Borma fothó mazé dekódde iín, buijjó né? Hóbor yían Malaysiar Melakkáttu pablic óiye de endilla hóbor. Eçé Melakkár JPG r boror torfóttu hoiyé de motafek zibá niki Pangara JPG Melakka Siti Zarina Muhammad Yusuf hoiyóre nam. Melakkáttu endilla sówa háñsa asé añárar Bormar decítta maiyafuain adde morotfuain. Yáni ítara giya Melakkáttu Johoror ikká zadde eriya, buijjó né? Endilla ekkán Toyota Alpha hoiyóre ziín niki gari asé, íinor mazé uçíyoré zadde thaimor mazé endilla binnar thaim 10 baze de tunor mazé ítara rastar mazé blok diyé. Toi blok diyé de eçé sek goijjé de eçé ítararé luwat faiyé. Luwat faiyé de thaimor mazé zibá niki draibar asé, íba añárar Bormar decítta, ítarattu sóiyi dokument nái. Yar baade ar ziín niki fañs zon só zon fasindar asé de asé, ítarattú Malaysia decór mazé tákibar gólibar mani dokument nái. Te íinor mani gair kanuni dokument sára ziyán niki luwat faiyé de asé ítararé, e kes íin loiyóre ítararé dóijje. Te ar ítara mani ki nohó Melakkáttu Johor, Johorottú Kuala Lumpur endilla aza goré de eriya, buijjó né? Te háir ítarar boic óilde 25 bosórottú dóra dóri 30 bosóror dormiyanot en hoiyé. Dokument nái de yíanor kanun loiyóre ítararé dóijje en hoiyé, buijjó né? Te ar háir íin mani Mog Borma eçé ziín niki dusar lasor hóbor ziyánor mazé onoráre aññí hoiyí de asé. Hóbor aró lamba gorí leikké de asé, oinno oinno hóbor só. Te onoráre eddúr mazé céc gorí dilam. Te háir rasta hoiçar hálot ehón baade húsuson Kelantanor mazé noya gorí manúic ókkol Thailandottú góledde dehá zar. Te dóro gorí óre zobordos operecon ó soler. Yar baade hás gorí añára Kelantanor mazé táki de eçé bútore aññí aró oinno oinno kessú hóboror babote hoói fari. Íin Malaysiar social mediar mazé hókumotor torfóttu yáto Malaysiar honó media no de de tolla bóli óre onoráre aññí íinor babote no zanai de eçé. Kiyólla aññí onoráre hámica hóbor zanai de. Ziín niki official Malaysiar hókumotor torfóttu nelai diyé, yáto Malaysiar official media ókkole ítarar mediar mazé leikké, íin be buzái di de. Sirif íin baade yó endilla beca beci añárar Rohingya ókkol dóra háiye de asé, gair kanuni Malaysiar mazé gólibar somot mazé kessú dalalor risib górottu dóra háiye, ar kessú endilla dalal ókkole anibar somot mazé rastar mazé fulicor torfóttu sek goijjé de eçé dóra háiye. Buijjó né? Boóut asé, dake dake hoyek dak asé. Toi íinor babote aññí no hoóir eçé. Háir, cúkuriya. Toi baki onorá demak loi buzí faror. Assalamu alaikum.